prendi dino dino bravo hai preso dino ma che bravo bravo bambino prendi gabo gabo dov'è gabo bravo ma bravo obi bravissimo ma che bravo che sei stato obi prendi bruco prendi bruco dov'è bruco bruco dai prendi bruco bravo ma bravo prendi teddy teddy dov'è teddy dai teddy su dov'è teddy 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 dov'è teddy teddy ma bravo hai preso teddy ma che bravo obi prendi bruco prendi bruco bruco dov'è bruco ma no quella lì quella lì è gallina è toppato